amin ya rabbal alamin. Tanbihun. Man mata, barang siapa yang mati, wa alaihi salatu fardin, dan sebit atasnya itu man salatu fardin, yaitu salat fardu, lam tuqda, niscaya tidak diqada, walam tufda anhu, dan tidak dibayar fidyah anhu, daripadanya itu man. Ini satu pendapat, ada orang meninggal tapi ada waktunya hidup itu ada sembahyang. Nah, lalu ini meninggal, berarti ada qadaan. Di sini kada usah dikadaakan, kemudian kada usah dibayarkan fidyah. Wa fi qaulin, dan pada satu pendapat, innaha tuf'alu anhu, sesungguhnya itu salat fardu, tuf'alu anhu, tuqda anhu, dikadakan anhu, daripadanya itu man. Ausa biha amla, berwasiat oleh dia man, amla atau tidak berwasiat, tetap diqadaakannya. Ini satu pendapat. Hakahul Abbadiyu anis Syafi'i li khabarin fihi, menghikayatkan akannya oleh Imam Abbadi daripada mazhab Syafi'i, daripada Imam Syafi'i, li khabarin fihi, karena ada kabar padanya. Wa fa'ala bihi Subkiyu an ba'di aqaribihi, dan memperbuat dengannya oleh Imam Subki an ba'di aqaribihi, terhadap sebahagian keluarga-keluarganya. Kita biasanya kan kita ini pakai apa namanya, bahilah ya lah. Kalau ada bahilah bisa aja ini, misalnya ada keluarga kita nang meninggal, kemudian ada bertinggal dan sembahyang nang belum diqada akan, bisa aja. Wa yu'maru dzusiban zakarun au unsa, diperintahkan akan seorang anak, zakarun au unsa, laki-laki atau perempuan, mumayyizun, akan mumayyiz, itu naibul fa'il ka yu'maru, bi ansara. Bi sukaan ini berarti mendefinisikan mumayyiz itu ya'kulu wa yashrabu, yang jadilah dia makan, wa yashrabu, dan minum, wa yastanji wahdahu, dan beristinja wahdahu, sendiri. Itu definisi mumayyiz, makan, minum, istinja, surangan, begitu itu dianggap mumayyiz. Ay yakni yajibu ala kullin min abawaihi, wajib atas tiap-tiap daripada kedua orang tuanya, wa in ala, dan ke atas. Siapa ke atas? Summal wasiyyi, kemudian orang yang diwasiatkan, mana anak itu. Wa ala malikir rakiki, dan atas pemilik budak. Ayyamurahu, bahwa memerintahkan oleh dia, hu akannya itu anak mumayyiz, biha ayis salati, yakni memerintahkan dengan salat, walau qadaan, sekalipun salatnya qada.
wa bi jami'i syurutiha, dan dengan semua syarat-syaratnya. Perhatikan, hukumnya wajib, bukan sunat lagi, wajib bagi kedua orang tua atau orang nang diwasiati atau orang nang berisi budak, wajib memerintahkan budaknya atau anak yang memayis tadi untuk sembahyang, walaupun yang diperintahkan tuh sembahyang qada. Misalnya inya, kita tahu inya kada sembahyang, yalah. Kemudian di waktu yang lain kita suruh inya, maka kada nang sembahyang nang tinggalkan itu. Wajami wa bijami'i syurutiha, dan semua syarat-syaratnya sembahyang apa-apa. Senyana sembahyang ya olehnya, tapi selalu handap. Kan sembahyang itu harus nutup aurat, bila selawat handapnya yang ke sini kan apa ya lah, lo katok ada apa kan auratnya kan laki-laki sembahyang lutut sampai pusar ya lah. Ini sembahyang anak ini ya lah, wajib diperintahkan nutup aurat, atau inya belum berwudu sembahyang kita ambilnya kopiah nya ya lah, ya anak namanya lah ayo lo bodoh jangan ya semua kayak padang diperlukan dalam sembahyang, nutup aurat, kemudian suci daripada hadas, apalagi banyak sini kan ada ya belajar ingat lagi kan banyak hafalan Quran lah. Yalah, semua syarat-syaratnya pun wajib diperintahkan kepada si mumayyiz tadi. Mumayyiz tadi definisinya makan, minum, istinja, kawa seorang. Maksudnya makan minum itu tahu aja, ini tulang, yalah. Makan daging ayam. Ini tulangnya, ini dagingnya. Bilanya misalnya tulang dagingnya diikutnya bakal gas, gitu ada mumayyiz namanya. Apalagi nang tuha yalah. Tulangnya diikut lagi, bisa aja gitu kalau lapar ya, kalau bisa juga. Li sab'in, karena 7, ay ba'da sab'in minas sinina, yakni sesudah berumur 7 tahun. Ay inda tamamiha, yakni sesudah sempurnanya 7 tahun. Wa in mayyaza qablaha, sekalipun mumayyiz qablaha sebelumnya 7 tahun. Ini nang diperintahkan ini anak nang umur 7 tahun. Ketika 7 tahun inya sudah mumayyiz, artinya bisa makan, bisa minum, bisa istinja. Atau misalnya umurnya 7 tahun sudah yalah, tapi belum bisa makan seorang, belum bisa istinja seorang, berarti belum mumayyiz. Atau sebelum umur 7 tahun bisa makan, bisa minum, istinja seorang, tapi belum mencapai 7 tahun, belum dianggap mumayyiz lah. Harus umur 7 tahun, kemudian di sana sudah bisa makan, minum, istinja seorang. Atau mumayyiz ini istilahnya selain pada ini, tahu mana nang baik, mana nang kada, paham lah. Misalnya ini apa aja nih, kurang aja api lawan anutan Nabi Musa, yalah. Api lawan apa kita? Lawan apa? Bagi api lawan apa? Apa aja? Kumale. Apa? Banyak kah? Ini lagi apa nah kisah Musa. Itu kan kisah itu tahu sih, lain pada itu misalnya nih apa namanya? Apa aja nggak kena aja nih? Misalnya macam-macam aja lah. Punya anot misalnya misalnya ini banyu susu ya Allah, saya butuhnya ini banyu susu campur wacun tikus, kata kami midakan namanya. Ini maksudnya nang pasti aja kalau Tuhan kena kami midakan ya kalau pasti aja apa pasti aja apa pelajaran tuh aja bingung. Terus gak dosanya kali kan jatuhnya ya Allah. Ini iwak kering, ini daging, ini ambil apa ya? Ambil apanya? Ambil daging ya kalau pada terus sama pada kalau dimakan ya kalau ya lah. Apalagi sebutin kalau dimakan ini beto, ini daging, nyatanya ini daging deh. Bisa aja ini beto. Sagan manokon nang manak.
Terus wayam bagi ma'asigatil amri at-tahdidu, dan sepatutnya beserta sigat perintah at-tahdidu oleh ancaman. Sembahyang ada, bila ada sembahyang tolen ya Allah, itu toh harus kayak itu, soalnya bilinya kada kayak itu, apalagi misalnya sembahyang toh ya subuh misalnya sembahyang toh anu bayi ulun bayi mah kami besok besok dulu oh ya pak ada besok ya pak ada saya sembahyang kan tadi semua syarat-syaratnya harus terpenuhi, ada kawan deh ya lah. Wa yudrabu, dan dipukul, akan itu memayis darban ghaira mubarrihin, akan pukulan yang tidak melukai, wujuban wajib. Man dukira, akan orang yang telah disebutkan. Oh berarti naibul fa'ilnya mandukira, akan orang yang telah disebutkan ya si memayis tadi. Alaiha ay ala tarkiha, yakni karena meninggalkan sembahyang. Walau qadaan, sekalipun sembahyang itu qadaan. Au taraka syartan min syurutiha, atau meninggalkan satu syarat daripada syarat-syaratnya. Li asyrin, karena 10, ay ba'da istikmalihi, yakni sesudah sempurnanya 10 tahun. Lil hadis sahihi, karena hadis sahih. Murus sabiyya bis salati, perintahkan oleh kalian akan anak bis salati, untuk sembahyang. Idza balagha sab'a sinina, apabila telah sampai 7 tahun. Wa idza balagha 10 sinina, dan apabila sampai 10 tahun. Fadribuhu 'alaiha, maka pukullah oleh kalian akannya itu anak, 'alaiha, karena meninggalkan sembahyang. Kemudian pulang, ketika anak sudah, sini kan sempurna 10 tahun di bayi juri itu kan ketika sudah 9 naik ke atas, bila kada mau sembahyang pukul, tapi pukulnya pukul kada melukai. Melukai itu maksudnya sampai berdarah, kemudian sampai patah tulang manulang. Ya ada tempat-tempat yang sensitif, muha jangan, itu bisa mencelakainya. Dada jangan, biasanya tuh di tangan aja, di sini nah ini tahu di sini biasanya nah pukul tuh ada melukai itu. Walaupun sembahyang keadaan, atau tadi apa namanya kada hendak berwudu sembahyang, kayak pas sembahyang ada berwudu kada tepatuhinya jinnya kukulinya berwudunya kulit dingin jinnya bisa aja kulit gitulah, belinya kada masih pukul ada baik. Tapi nang dipukul tuh anak seorang, jangan kagak ini ya anak orang misalnya menyuruh kembali umur 10 tahun sembahyang gitu hai enak sembahyang banyak kopiah bodoh lah oleh ulun jing ambil kayu pukulakan masuk penjaga sauga enak itu tugas kuitannya bukan tugas seorang ya kuitannya ada sauga gitu kasaumin ataqahu, seperti puasa ataqahu yang mampu oleh dia akan puasa. Fa innahu yu'maru bihi, maka sesungguhnya dia yu'maru diperintahkan akan dia memayis bihi dengannya puasa. Li sab'in, karena 7 tahun. Wa yudrabu alaihi li ashrin kas-salati, dan dipukul akan itu si memayis alaihi karena meninggalkan puasa, li ashrin karena 10 tahun, kas-salati seperti salat, sama aja puasa. Ketika 7 tahun itu wajib sudah diperintahkan, tapi sudah memayis dehnya. Misalnya 7 tahun itu kawas setengah hari aja, setengah hari suruh. Karena 8 tahun ini bisa sampai asar sudah. Karena 9 tahun itu sudah kawas sampai maghrib. 9 naik ke 10 itu kata ulama itu sudah apa namanya sudah bilinya seandainya inya toka dihindak diperintahkan sudah kalau dipukul dah. Bila 9 naik ke atas 10 sudah.
Itu sudah kalau dipukul sudah. Tapi dibiasakan semua umur 7 tenang ya puasa. Kalau kada terbiasa jangankan nang anak-anak nang tuha pun banyak nang ada puasa yalah. Keluar rumah apa tukang melenyut tapi bila masuk ke rumah nah gua minum yalah. Santai jebarnya kalau tapi bilinya sudah buka nah jadi sah nang dilangga kisah melenyut nanya lah. Kisah bibir kisah apa? Kisah karing. Ya nah tuh yang anak-anak kok kurang tambah. Nuan tuha yalah. Itu karena kita biasa. Wa hikmatu dzalika bermula hikmah demikian itu at-tamrinu untuk melatih alal ibadati untuk beribadah liyata'awwadaha agar terbiasa oleh itu anak si mumayyiz akannya ibadah fala yatrukuha maka tidak meninggalkan oleh dia itu mumayyiz akannya ibadah. Wa bahasal Adra'i membahas oleh Imam Adra'i fi kinnin sagirin kafirin pada budak yang kecil kafirin yang kafir. Nataqa bisyahadataini yang mengucapkan dengan dua kalimat syahadat. Annahu yu'maru nadban bis salati was saumi bahwasanya diperintahkan akan dia si budak kecil kafir tadi nadban sunnah bis salati was saumi untuk salat dan puasa. Wa yuhassu alaihima dan didorong akan itu si budak kecil yang kafir tadi alaihima atasnya puasa dan sembahyang min ghairi darbin tanpa memukul liya'lafal khaira agar terbiasa oleh dia al khaira akan berbuat baik ba'da bulughihi sesudah balignya. Wa in abal kiyasu dzalika sekalipun aba tidak cocok al kiyasu oleh kiyas dzalika akan demikian itu intaha bahsul Adra'i intaha qaulul Adra'i. Ini ada pulang. Jadi Imam Al-Ghazali ada kinnin sagirin kafirin budaknya tuh sagir halus yalah kafir. Kan biasanya kakanakan tuh 4 abahnya 4 kuitannya. Ini kakanakan kafir berarti otomatis kuitannya kafir. Tapi nya mengucap 2 kalimat syahadat. Kakanakan mayis nih mengucap 2 kalimat syahadat. Au jisidin yu'maru nadban bis salah was saumi. Apabila kita tahu bahwasanya inya itu mengucap 2 kalimat syahadat, maka sunnah diperintahkan untuk sembahyang dan puasa. Au jisidin jadi Imam Al-Ghazali wa yuhassu alaihi ma min widarbin tapi disuruh kadosa dipukul misalnya sampai 10 tahun misalnya lah kadosa dipukul kenapa yuk karena tadi kada pastinya nih inya nih bujur-bujur Islam kada kah nah paham lah lalu hukumnya sunnah aja kalau kakanakan Islam kan inya kan anak orang Islam ya Allah di lingkungan Islam itu kan kalau 7 tahun diperintahkan kalau sudah 10 itu dipukul dan hukumnya wajib kalau ini hanya sunnah karena kemungkinannya Islam itu masih setengah mungkin Islam mungkin kada karena kakanakan namanya ya kan bisa aja ada kisah apa tuh di YouTube tuh ada yang apa namanya di gereja gempa bumi ya lah lalu abud di depan Allahu Akbar bingung panditanya di gereja ada gempa bumi ada kalau lihat di YouTube lihat lah gempa di gereja oleh jamaatnya Allahu Akbar bingung ganoknya bingung anunya pendetanya kenapa makanya ini lah mungkin anak-anaknya bisa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan itu artinya lah lalu kemungkinan Islam itu kemungkinan kadanya masih ada nah lalu hukumnya sunnah aja wa inna lah tadi
liya'lafal khaira ba'da bulughi, agar dia terbiasa membuat kebaikan sesudah baliknya. Wa in abal qiyasu dzalika, sekalipun kias itu kada cocok, yalah karena ada kemungkinan masihnya kafir, lalu dikiasakan ayo di Islam diperintahkan sembahyang, diperintahkan puasa. Pahamlah. Wa yajibu aidan, dan wajib pula ala man marra, atas orang yang telah lewat. Siapa man marra tadi? Abawai. Apalagi? Siapa lagi? Wasi. Kemudian malikir rakik. Nahyuhu, oleh mencegahnya si mumayyiz, anil muharramati, daripada perkara-perkara haram, wa ta'limuhu, dan mengajarkannya si mumayyiz, al wajibati, akan perkara-perkara wajib, wa nahwaha, dan seumpamanya perkara-perkara wajib. Apa seumpamanya? Min sa'iris syara'i'il zahirati, daripada semua syariat-syariat yang jelas, walau sunnatan, sekalipun syariat itu sunnah, kasiwakin, seperti siwak. Wa amarahu, dan memerintahkan oleh dia man marra hu, akannya itu memayyiz, bidzalika, dengan demikian itu. Kemudian wajib pula bagi orang yang telah lewat kuitannya tadi, kemudian wasi, orang yang diwasiati, kemudian pemilik budak. Apa yang wajibnya? Nahyuhu anil muharramati, melarang si mumayyiz itu daripada perkara-perkara haram. Selain memerintahkan sembahyang, puasa, perkara nang haram pun dilarang. Kan jangan diperintahkan. Paling kan aneh. Yalah. Kan ketika umur 7 diperintahkan sembahyang, puasa, dan segalanya. Lalu ada orang menjinit salah paham nih, paham. Kemudian wa ta'limuhul wajibati, selain wajib menyuruh sembahyang, puasa, kemudian mengajarkan apa-apa nang wajib. Min sa'iri syai'iz zahirati, daripada syariat-syariat yang zahir. Apa namanya? Sembahyang, puasa, zakat, haji. Maksudnya ini wajib hukumnya. Nah, kata kamu malah jadi misalnya kita berhaji, seorang haji belum haji lagi lah. Seorang haji belum haji, jangan kan berhaji naiki haji belum. Ya Allah, apalagi berhaji. Artinya walau sunnatan, sekalipun karena apa syariat itu berupa perkara nang sunnah, seperti siwak. Kan siwak ini sudah nang masyhur. Jadi kalau yalah orang makan siwak tuh, nah itu perlu juga dilajari anak. Kalau perlu diperhatikan langsung, pokoknya kayak apa kan menyiwaknya lah, apa tuh siwak, siwak bisa juga, ya lah. Pokoknya kan penting gitu nah. Kan sunnahnya ada caranya ya, kalau ada nak itu nah, macam-macam ya ada sunnahnya. Belinya ada bisa juga seorang ngalihain nang ada siwak nih juga ya lah, kayak malah jadi. Lalu bingung aja, pian pang abah haji, abah ini sudah dahulu bersiwak, oh ini kan lagi, ya Allah, ya macam-macam alasan. Wala yantahi wujubu ma marra ala man marra illa bi bulughihi rasyidan, dan tidak selesai oleh kewajiban sesuatu yang telah lewat ala man marra, atas orang yang telah lewat, illa bi bulughihi rasyidan, kecuali mencapainya itu si mumayyiz rasyidan, rasyid, dewasa. Paham lah kok kasyid anunya definisi tahu dah. Artinya kewajiban menyuruh anak tadi sembahyang, kemudian puasa 7 tahun diperintahkan, 10 wajib dipokol. Kewajiban itu kada selesai kecuali anak itu sudah rasyid, sudah dewasa dah kena. Nah, paham lah. Fa ujratu ta'limihi, maka upah mengajarnya itu mumayyiz,
Zalika akan demikian itu kal Qur'ani seperti mengajar Al-Qur'an wal adabi dan mengajar adab fi malihi pada hartanya si mumayyiz summa ala abawaihi kemudian atas kedua orang tuanya ala apa tuh ala abihi kemudian atas ayahnya summa ala ummihi kemudian atas ibunya. Kuitannya kada kau melajari lalu misalnya didatangkan ke pondok kan mungkin akan kada kau mondok lagi tapi misalnya pondok apa istilahnya jurang tuh kalong itu kan pulang pergi kalong namanya kalong itu kan beli apa namanya keluar boleh pulang nah kalong namanya itu pondok kalong misalnya pagi nanti lalu kayak apa SPP atau infak inya nang mamondok tuh nah itu duitnya seorang bila ada biasanya kada ada dulu ya kalau ikan menang apa yang nonton aja kada duit masih ya Allah masih minta duitan mana naik ya lah mah nu kagak bejo mah nu kagak kopiah mah nu kagak main gabit deh main nang di ya Allah ya lah masih kawitan lagi dia kan bila kada ada duitnya duit seorang kada ada lalu abahnya bila kada ada abahnya lalu mamanya. Tanbihun Zakara Sam'ani menyebut oleh Imam Sam'ani fi zaujatin sagiratin pada istri yang kecil. Istrinya ini maksudnya tuh belum balik halus lagi masih bukan berarti abaknya halus kada digenalnya genal banyak bila genal-genal itu paham aja lah kok sakabai deh zati abawaini yang mempunyai dua orang tua lagi halus kawin deh ya ada kok lagi halus tuh kawin deh ada apa umur 8, 9, 10 tuh ada nang kawin belum balik maksudnya sudah ada nang kawin banyak aja apalagi di pelosok-pelosok ya kesan apa aja ikam beti tinggi sekolah di dapur juga akhirnya ya Allah ya anna wujuba ma marra akan bahwasanya kewajiban sesuatu yang telah lewat alaihima yaitu atas keduanya atas kedua orang tua maksudnya fazzauji kemudian atas suami ada bisi bini itu belum balik ya kita anggap umur 10 lah atau umur 8,5 nya kan diadap tuh genal cek hai karena kan diadap tuh umur kita nih misalnya umur kita nih 10 15 di sana paling umur 8 tahun sama ada genalnya bisa kenal buahnya lagi masih iyalah ya di sana mungkin karena nanti makan unta kalau kita ayam ya kalau lalu bagainya unta saya bagian lawaknya begitu kan kenal lalu misalnya ada umur 8,5 ya Allah ya lah 8,5 kawin nah lalu kewajiban memerintahkan inya sembahyang puasa kemudian yang lain-lainnya itu siapa itu masih kepada kedua orang tuanya bila sini kada di dalam situ bilanya kadada tadi hasinu madzakaru annahu yajibu alal abawi mamarra'i min nahwi ta'lim wa darbi li zaujati sagirati fa in faqada bisa jadi majhul lah fal wujubu ala zauji kadada lagi kuitannya di bawah deh bini ini di bawah tolaknya lah kalau kuitannya kadada lalu kewajiban itu pindah kepada suami nah mengintahkan sembahyang puasa kemudian apalagi majadakan inya tentang syariat Islam suami juga karena seorang nang mano boleh seorang mau kosi misalnya inya mengalong sambil mondok sambil mengalong tapi diginjui supaya tahu pada sudah beleki karena kada tahu pada sudah beleki maka bininya bunga sepulangnya lah tidak lagi bah bagayam ya kalau karena saja bininya orang Arab ya lah hidungnya mangsung begitan mangsung ya lah bahkan dagaan bubuhan nang kita nang hidung nang pindah ke dalam nih melihat ya Allah ya diam dan ya Allah injuy atau kalau polis solusi sudah beleki ya lah
Kalau perlu atal ya lah. Beli mata itu suka bakuti, karena banyak ada bakuti dikiranya tak ujik saurang. Tak mau bawa, ya tak utang ujik jengin aja ya. Gua kada percaya. Nang bini di belakang maju ininya, saurang nang di muka tak ada lem. Ya ini Allah, nasib lagi. Asal bakuti pisit-pisit ya. Kalau perlu tangan gitu itu dia kan dia bataku begitaan. Oh jurang tuh kakaknya ya lah, atau jurang itu mungkin kakaknya ini adiknya ya Allah ajuang kada apa beda tahu aja ya lah ya sudah. Oh itu tahirang mungkin kadep pertano. Ay kisah ya Allah. Tadi bisa dibajul ya lah. Waqadiyatuhu dan bermula tuntutan daripada Imam Sam'ani wujubu darbiha, yaitu wajib memukulnya si istri nang halus tadi bagi kedua orang tua bila kadada, kemudian bagi suami. Walau fil kabirati, sekalipun fil kabirati pada masa besarnya, dewasanya. Kabirah ini besar atau dewasa. Kama sarraha bihi Jamalul Islami Al-Bazariyu, sebagaimana menerangkan dengannya, dengan wajib memukulnya, wujubu darbiha Jamalul Islamil Bazariyu. Ujir apa Imam Jamalul Islam Al-Bazari, sekalipun kaina sampai itu orangnya bila kada maasi tetap dipukul supaya mau sembahyang. Qala Syekhuna, berkata syekh kita atau guru kita, siapa guru sidin sini? Ibnu Hajar Al-Haytami. Ini kan pengarangnya Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari di India. Bisi guru nama guru sidin Ibnu Hajar Al-Haytami. Bila Syekhuna berarti Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Kalau Ibnu Hajar apa toh? Syekhnya siapa? Asqalani itu muhaddis, ahli hadis, pengarang Fathul Bari. Ada beliau ini ahli fikih. Ini Dan Zainuddin nang anu tuh, nang TikTok apa itu? Ini apa itu lagunya dia mana? Apa itu pigal? Nama dia pigal ya lah. Lain kayak Pak Jusid Boy, ya lah Pak Jusid Boy pakai pigal terus. Nya potongan mambungol saja tapi jadi duit ya Allah. Seorang potongan pintar tapi bungol jadi bapak. Ada Pak Jusid Boy, ada Pak Jusid Boy nang potongan sadih loh. Gitu masih timbul juga di TV ini, ya lah. Nya potongan mambungol aja tapi jadi duit ya Allah. Nya pintar tapi potongan mambungol. Ada kita nih bungol tapi potongan pintar. Ya kalau itu kita nih ya lah. Gaya aja tuh gaya pintar, ada si pajarnya pintar tapi potongan bungol. Pajar itu cerdas, kada mungkin bungol mengeluarkan kata-kata mutiara. Itu ada mungkin orang bungol tapi nya pura-pura bungol jadi duit. Ada kita nih apa yuk? Aslinya bungol tapi gaya pintar ya Allah, pas pakai. Wahwa zahirun, bermula dia zahirun yaitu jelas, illam yakhsha nusuzan, apabila tidak takut oleh suami nusuzan akan nusuz. Nusuz itu maksudnya bini wani lawan laki, menantang lawan laki. Seandainya dipukul nih lah, seandainya dipukul si apa namanya laki-laki tadi kada takutan bininya nusus, itu wajib dipukul bila harus sembahyang. Tapi bilinya seandainya dipukulnya di laki ini, bilinya memukul bisa kiamat kubra ini, iyalah bisa nang bukan seorang lagi, inya menimpa seorang ya, bukan durhaka lagi. Kalau menusus ini kan misalnya kada meherani, ini bisa ambil keparang bah ya mending ini ya Allah, kada usah daripada abut. Wa atlaqaz Zarkashiyu an-nadba, dan memutlakkan oleh Imam Zarkashi an-nadba akan sunnah. Uji sidin takotan nusus kasih laki-laki tadi terhadap istri tadi kada tetap hukumnya sunnah aja memukul. Artinya bilinya kada hendak, bila kada hendak memukul kada dapat pahala, bila memukul dapat pahala. Maksudnya dalam artian bilinya hendak sembahyang, jangan bilinya belum nggih pukul sembahyang. Nah itu salah. Ya kalau jasaan buju-buju ini apalagi kita mengantuk nih.
Wa awal wajibin, dan awal-awal kewajiban, hatta alal amri bis salati, hingga atas perintah untuk salat, kama qalu, sebagaimana yang telah mereka katakan, alal abai, atas para ayah, karena ikam ini jadi ayahnya lah, karena bila bebini, karena ikam maksudnya bila ikam sudah bisi bini, lain bebini jadi nang apa tuh apa binsong lain. Summa alaman marra, kemudian atas orang yang telah lewat. Siapa tadi selain abah? Mama yalah. Kemudian wasi, ta'limuhu, yaitu mengajarkannya, ay al-mumayyizi, mengajarkannya kepada si mumayyiz, annan nabiyana, bahwasanya nabi kita Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, bu'isa bi Makkah, diutus di Mekah, wa wulida biha, dan dilahirkan di Mekah, wa dufina bil Madinati, dan dimakamkan di Madinah, wa mata, dan meninggal di Madinah. Ini yang penting, sebelum memerintahkan sembahyang kita ajarkan dulu siapa Tuhan, kemudian siapa nabi kita. Nang pentingnya Nabi Muhammad itu seorang nabi, kemudian dilahirkan di Mekah, kemudian meninggal di Madinah, kemudian seterusnya apa-apa nang penting. Nah itu nang perlu nang awal-awal diberitahu lawan si anak nang mumayyiz tadi. Lebih lengkapnya silahkan baca itu di anak tuh, gimana aja dibaca di dalam itu, panjang bener, panjang kisahnya aku tuh, yalah bahas sebelah sini nah. Karena sesuatu yang wajib bagi Allah, yang mustahil bagi Allah, kemudian sifat yang wajib bagi Nabi, kemudian yang mustahil bagi Nabi, yang jaiz bagi Nabi, itu dipadahkan mulai umur 7 itu bagaimana sudah diirit dipadahi. Kadang-kadangnya sembahyang tapi kada tahu Tuhannya, kada tahu Allah Akbar aja, nang dicok Allah Akbar itu siapa? Nya kada tahu. Nah, waktu perlu itu diajarkan. Faslun fi syuruti sholati, pasal dalam syarat-syarat salat. Asyaratu, bermula syarat, ma yatawaqqafu alaihi sihhatus salati, sesuatu yang terhenti atasnya itu sesuatu sihhatus salati, oleh sahnya salat. Walaisa minha, dan tidaklah dia syarat, minha, bahagian daripadanya salat. Wa qaddimati syurutu alal arkani, dan didahulukan akan syarat-syarat daripada rukun-rukun. Li'annaha aula bitaqdimi, karena sesungguhnya syarat-syarat lebih utama untuk didahulukan. Idis syaratu, karena bermula syarat, ma yajibu taqdimuhu, yaitu sesuatu yang wajib oleh mendahulukannya, ala salati, daripada salat, wastimraruhu fiha, dan berkekalannya itu syarat, fiha, di dalamnya salat. Kemudian masuk kepada pembahasan yang pertama, yaitu syarat-syarat salat. Ma yatawaqqafu alaihi sihhatus shalah wa laysa minha. Artinya sembahyang itu kada sah kecuali harus melakukan syarat. Didahulukan syarat daripada sembahyang, karena memang gawiannya lebih terdahulu daripada sembahyang. Kemudian wastimraruhu biha, syarat itu harus tetap ada di dalam sembahyang. Contoh di antara syaratnya bersuci daripada hadas, berarti baudu itu gawiannya sebelum sembahyang, dan wudu itu harus tetap ada di dalam sembahyang. Bila batal dalam sembahyang berarti batal sembahyangnya. Nah, batal wudu dalam sembahyang, batal sembahyang. Gawiannya sebelum sembahyang tetap ada di dalam pekerjaan sembahyang. Syurutus salat ya khamsatun, syarat-syarat salat yaitu 5. Ahaduha, bermula salah satu daripadanya 5, taharatun an hadasin wa janabatin, yaitu suci daripada hadas
wa janabatin dan junub. Maksudnya suci daripada hadas kecil dan hadas besar. At-taharatu lughatan, taharah menurut bahasa, an-nazafatu yaitu bersih, wal khulusu minad danasi dan terlepas daripada kotoran. Wa syar'an dan menurut syarak, raf'ul man'il mutarattabi 'alal hadasi awin najasi, mengangkat penghalang al mutarattabi 'alal hadasi awin najasi, yang hasil atas hadas awin najasi atau najis. Taharah artinya menghilangkan penghalang, itu maksudnya mengangkat atau menghilangkan daripada hadas. Hadas itu cara menghilangkannya dengan apa? Hadas kecil dengan wudu, hadas besar mandi. Awin najasi, najis bang dengan apa? Dengan apa? Najis. Menghilangkan najis dengan apa? Kan benyok. Fal ula bermula yang pertama, ayat taharatu yakni taharah anil hadasi daripada hadas. Al wudu'u yaitu berwudu, wa huwa bidammil wawi, wudu itu dengan dhammah waw, wudu. Isti'malul ma'i fi a'dha'in makhsusatin, menggunakan air pada anggota-anggota yang dikhususkan. Muftatahan biniyatin, yang diawali dengan niat. Ya gawiannya wudu namanya. Wa bi fathiha, dan dengan fathahnya waw, wadu, ma yutawadda'u bihi, sesuatu yang digunakan berwudu dengannya. Berarti apa? Banyunya, itu namanya wadu. Kita kajian apa, kita anak baudo, lalu bukalah keran, cuma kenapa gang aku anak baudo, soalnya di sana kadeda wadunya, ya kan wadu tadinya lah, kadeda wadunya, kita kadeda bang itu ya kalau bahasa Arab menyambut banyu ya juga lah, mak ya juga. Wa kana ibtida wujubihi, dan adalah awal-awal diwajibkannya itu wudu, ma'abtidai wujubil maktubati, beserta awal-awal diwajibkannya sholat fardu, lailatul isra'i, pada malam Isra. Malam apakah itu? Malam apakah itu? Malam hari, ya Allah. Wa syurutuhu ay al-wudu'i, dan bermula syarat-syaratnya wudu. Tadi kan syarat-syarat sembahyang, ya Allah ya lah. Kemudian berkisah-kisah, kemudian kisah wudu. Lalu syarat wudu, kalau di apa namanya tuh di Fathul Qarib kan mulai apa tentang apa itu banyu dulunya lah, kemudian istinja, kemudian hanya apa sembahyang apa masalah najis, kemudian hanya sembahyang. Ada gini masalah sembahyang, tapi pas syarat-syarat sembahyang kan buat ya Allah lah, hanya dibasidin. Wah lebih aja bang juga ya lah. Kasyurutil ghusli, seperti syarat-syarat mandi, khamsatun yaitu 5. Syarat mandi apa? Buka benyo ya Allah ya Allah. Bila ada benyo untuk mandi, kita nih pindah lang. Ini masih lebih pindah lah. Masih ada sakit benyo. Hah? Guys, saya benyo apa guys? Ayat. Ahaduha, bermula salah satu daripadanya 5. Salah 5 ini banyak bener. Yalah. Wahidun, satu.
Tani dua salah satu tiga salah banyak. Aku udah nyambet. Soalnya waktu soal sorab banyak salah banyak. Lalu sambat tentang salah banyak tadi kasihan buahnya lah. Tersumpahi pagugun menyempahi buat kali ya. Maun mutlakun yaitu air mutlak. Fala yarfa'ul hadatsa maka tidak mengangkat akan hadas wala yuzilun najasa dan tidak menghilangkan akan najis wala yuhsilu sa'irat taharati dan tidak menghasilkan semua taharah, maksudnya tidak dapat menghilangkan semua taharah. Walau masnunatan sekalipun taharah sunnah illal ma'ul mutlaqu kecuali air mutlak. Untuk mengangkat hadas, kemudian menghilangkan najis, kemudian walaupun karena taharahnya taharah sunnah, nah itu kada kawa melakukan itu kecuali dengan air mutlak. Wa huwa ma yaqa'u alaihi ismul ma'i bila qayyidin. Bermula dia yaitu sesuatu yang jatuh atasnya itu sesuatu ismul ma'i oleh nama air bila qayyidin tanpa ikatan atau bahasa kita tuh nyamannya tanpa tambahan. Kada ada tambahan imbil-imbilnya benyu ya benyu bang deh. Nah paham lah itu istilahnya air mutlak tuh benyu, istilah nyamannya di mana kada diendak tetap benyu, itu air mutlak namanya. Nih benyu kopi lah. Nang paling nyaman kopi ini kopi apa nah? Hah? Bismillah ya Allah paling nyaman dah kada muda ya lah. Ini benyu lah. Benyu kopi ini diendak ka tong, benyu apa namanya? Banyak kopi menyetong, tong nyambet bungol begitu yang nyata-nyata benyotong ini perlu diperiksa ini bayarnya ini jelas deh. Ini tuh sempat baju patul ini beli jagan aja sarap ya biasa. Kamu jualkan sarapnya nih ada paket ini lah nyata banyak kopi benyotongnya. Dikasihnya pulang, bujuk adanya benyotong ini ya kalau pas saya bujuk kan bujuk benyotong pulangnya lah. Nah ini dibuat ke tong, dibuat ke imbir, tetap banyu kopi. Nah, berarti ada tambahannya lah, berarti bukan air mutlak. Kalau banyu misalnya tuh banyu padang tuh, banyu padang tuh nang maksudnya nang kada nang anu kita buat ke sini banyu apa namanya? Banyu, iyalah. Karena pindah ke tong, mungkinlah banyu padang ada mungkin. Banyu juga iyalah diminum. Juga minum apa? Minum benyo ya lah. Paham lah. Itu namanya air mutlak kada terikat. Nah, maksudnya tuh kada mengikat. Wa in rusyikha dan jika disuling lah. Ya itu disuling jadi wajan banyunya tuh. Min bukharil ma'it tahuri daripada asap air yang suci mensucikan al maghliyi yang dimasak, yang dijarang bahasa kita. Wa in rusyikha sekalipun disuling. Ada aja banyu tuh kita jarang, kemudian ada aja kalau kok kayak asap tuh ada kayak apa banyu-banyunya ada aja biasa disaling itulah. Kita aja menjarang banyu. Yalah, ada aja di luarnya tuh keluar kayak uap tuh. Tuh kan belian basah kok jadinya. Itu. Nah itu au awis tuhlika fihil khalitu atau dilarutkan pihi padanya air al khalitu akan campuran. Au quyida atau dikaitkan atau tadi maksudnya ditambahi bimuwafaqatil waqi'i dengan menyesuaikan tempat kama il bahri seperti air laut. Tadi misalnya masih dianggap air mutlak nih. Ada kita menjarang banyu ada asapnya tuh biasanya kan basah itu ya lah. Itu kan tetap disambat banyu aja lah kok ya lah. Banyu aja lah kok. Berarti mutlak atau masih kalau dipakai atau misalnya ada banyu kemudian kita campur kita lakukan lawan suatu campuran misalnya kita anggap banyu saturup. Saturup ada banyu kita banyu saturup ke sana ya lah.
Kemudian campurannya tuh ketika dicampur itu kadang merubah apa namanya status banyu itu kemutlakannya. Contoh misalnya ketika kita masukkan satu sedikit diaduk, ketika dilihat tetap banyu biasa, artinya ketika dipindah ke manakah tetap banyu. Nah itu berarti masih air mutlak. Lain misalnya karena dibuat di banyu satu jadinya habang, itu kan berarti sudah mutlakan air sudah apa namanya berubah, berarti kan bertambah jadi banyu satu dipindah kantong banyu. Nah, itu kada lagi dipakai untuk bersuci, kada lagi deh minum ngawa habang. Tapi kalau campurannya kada parah, misalnya ketika dilihat ini menurut pandangan mata ini masih banyu aja, paham lah. Nah itu kada bapak. Atau quyida bimuwafaqatil waqi'i kama bahri, atau ada tambahannya tapi hanya untuk memberitahu asal banyu itu. Misalnya banyu laut karena berasal dari laut, kita ciuk banyu laut itu misalnya, masa apa menciuk lah putungan nang anak mangaringakan lautan, menciuk banyu laut segayung andak ka tong banyu apa namanya, banyu tong dia pernah dulu lagi orang lah. Kalau banyu satu siapa misalnya satu undam lah kita anak di tong banyu apakah itu jengok setrop ya. Kalau coba ikan banyu laut ambil tak buat katong ada kabar banyu laut nih buat katong banyu apakah itu banyu laut mungkin lah, ada mungkin yang lah. Berarti apa yuk tambahan itu hanya menunjukkan asal banyu tapi kadang mengikat untuk selama lamanya kada. Nah, paham lah, berarti masih disebut air mutlak. Paham. Atau banyu sumur ciok kami sumur itu andak katong banyu apa namanya, banyu tong iyalah banyu biasa maksudnya Allah kan, berarti namanya tuh kada mengikat. Nah paham. Bi khilafi ma la yuzkaru illa muqayyadan, berbeda sesuatu yang tidak disebut akan dia sesuatu illa muqayyadan kecuali dengan tambahan mak tu ya air lah. Kama ilwardi seperti air wardi, air mawar. Wardi ini ada al-maham gua mawar ya Allah. Kecuali ini berbeda jisiden, kecuali nama itu mengikat itu maksudnya kada pacul-pacul kamana tetap ngintu terus tambahannya banyu mawar kan diantaranya cirinya baunya bau harum mawar, barangnya sama aja tapi baunya bau mawar. Juga punya apa nih? Harum bawah daunnya banyu mawar jurang. Nah berarti apa namanya selalu mengikat. Nah paham lah, berarti itu bukan air mutlak lagi. Nah paham lah, karena hal halus nih kenal lagi beritaan yang lain nih lagian kenal beritaan kecuali satu. Kemudian ghairu musta'malin fi fardhi taharatin, tidak digunakan pada taharah yang fardu. Taharah yang fardu itu misalnya berwudu, itu basuhan yang pertama. Nah, itu taharah fardu berarti inilah. Kalau taharah yang kada fardu, yang basuhan yang kedua, itu kan sunnah hukumnya. Berarti bukan basuhan fardu, taharah fardu bukan itu berarti yang kedua itu. Ini syaratnya tadi apa namanya air mutlak, kemudian yang tidak digunakan pada taharah yang wajib fardu min raf'i hadasin, daripada mengangkat hadas, asgara au akbara, kecil atau besar. Maksudnya hadasnya kecil atau besar. Walau min tuhri hanafiyin, sekalipun daripada bersucinya hanafiyin, orang yang bermadhab Hanafi, lam yanwi, yang tidak berniat oleh dia. Madhab Hanafi itu kada wajib berniat ketika berwudu, karena empat aja buahnya berpacu kepada firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum bil marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. Yang niat kada wajib buahnya. Mazhab kita Syafi'i, Hambali, Maliki wajib berniat. Mazhab Hanafi kada. Majikan kenapa? Itu
Madzhab Hanafi kada wajib berniat. Sekalipun misalnya daripada bersucinya orang yang bermadzhab Hanafi, misalnya inya kan misalnya ada banyak, ini kan nang nang mustakmal ini bab nang banyak orang daripada dua kulah ya. Kalau lebih pada dua kulah itu kada di istilah mustakmal dede. Misalnya kita anggap di apa namanya di undam, nah, di undam misalnya ada banyak inya kan bodoh yalah, besoknya muha imbah bahasa muha sudah 3 kali misalnya dicaloknya tangan kasih tuh yalah, walaupun inya kada bediat bodoh nya kada bodoh, bila sudah diangkatnya tangannya pada apa namanya geyong tadi, itu berarti mustakmal sudah. Benar sudah berpisah daripada anggota nang dibeso mustakmal. Kalau muha ada baik kan muha misalnya bodoh itulah, misalnya sini undam bodoh lah itulah. Nawaitul wudu, aku niat wudu. Pecikannya gugu kasih udah baik. Pada mustakmal ini, nah mustakmal nang gugu daripada wajah, bukan nang diundam. Paham lah? Nang diundam banyak sondam. Kan kurang 2 pola bodoh kita misalnya bodoh ambil. Nah, kemudian titikan ke sini nang mustakmal itu nang titikan dari wajah ini, paham lah itu aja nang mustakmal. Itu nang kada boleh dipakai untuk bersuci. Tapi kalau banyak diundam itu kada mustakmal, biasa aja, kecuali karena apa namanya air apa namanya mustakmalnya banyak ya lah, kita campur di sini, lalu kita nih bingung nih kayak pas terus air nih, lalu kita takdir akan perkirakan, sampai ada belajar di Fathul Qarib ya lah cara memperkirakannya kayak apa. Ini madzhab Hanafi lah misalnya, ikannya kada bodoh, inya kada berniat dan kada bodoh juga kada berniat, caloknya imbah bahasa muha, caloknya tangan ka walaupun inya kada berniat wudu, imbah diangkatnya air nang kurang 2 kulah saja jadi mustakmal. Kalau kita kan misalnya orang wudu tapi kada berniat yalah mancalok ke situ kada ada masalah kayak apa nya mancalok soalnya kada berniat. Au sabiyin lam yumayyiz litawafin, atau seorang anak yang belum memayyiz litawafin untuk tawaf. Berarti nama udokan siapa? Walinya yalah. Nah termasuk ini walaupun inya belum memayyiz kan untuk tawaf ini syaratnya harus suci daripada hadas kecil hadas besar yalah. Nah makanya bilenya misalnya si walinya tadi mancalok juga kasih tuh. Ini kan mau udokan si kakanak tadi. Nah itu bisa mustakmal juga kan. Nah paham, kada kalau ini digunakan untuk bersuci, berarti airnya kada suci mensucikan, hanya dianggap suci tapi tidak bisa mensucikan. Wa izalati najisin, dan menghilangkan najis walau ma'fuwan anhu, sekalipun najisnya dimaafkan. Walau ma'fuwan anhu, sekalipun dimaafkan daripadanya itu najis. Sama najis air nang sudah imbah membersihkan najis, sama hukumnya mustakmal. Qalilan, sedikit, halu kaunil mustakmali qalilan, yakni keadaan itu mustakmal qalilan yaitu sedikit. Dunal qullataini, yakni di bawah 2 kulah. Katakan bab mustakmal ini bab di bawah banyu 2 kulah. Kalau di atas pada 2 kulah itu kada diistilah mustakmal. Syaratnya kan mustakmal ini banyunya di bawah 2 kulah yalah. Kemudian banyunya sudah terpisah daripada anggota yang dibasuh ya. Kalau kemudian karena ketika mencalok tangan itu kada niat iktirab itu menjadi akan telapak tangan ini sebagai gayung bahasa kita. Nah itu bisa jadi mustakmal karena banyu nang di dalam tuh bila dicalok. Fa in jumi'al mustakmalu, maka apabila dikumpulkan akan air mustakmal, fa balagha qullataini, kemudian sampai 2 kulah, fa mutahhirun, maka suci mensucikan. Berapa jumlah liternya berapa? 2 kulah ini berapa? 219, 17, ada 17 ada 18 lah. Kita misalnya besi banyak satu wadah misalnya jumlahnya 110 yalah. Di wadah lain 110 liter 2 wadah, tapi keduanya mustakmal.
Pahamlah. Otomatis kan kalau kurang 2 kulah tadi kadang dipakai. Lalu kayak apa caranya supaya kalau dipakai? Lalu digabung 110 tambah 110 berarti 220, berarti sudah lebih daripada 2 kulah. Nah, maka asalnya mustakmal digabung lebih daripada 2 kulah jadinya, maka sudah mutahhir, suci, mensucikan. Jangan dibuang tuh gara-gara kada pintar. Makanya ilmu ini memudahkan kita. Makanya orang kada berilmu tuh susah, selalu susah. Beribadah ini selalu susah karena kada ada solusi. Padahal kalau banyak ilmunya banyak solusinya. Kama lau jumi'al mutanajjisu, sebagaimana seandainya dikumpulkan akan air mutanajjis. Mutanajjis ini aslinya suci, kemudian karena najis. Fabalagha qullataini, kemudian sampai akan 2 kulah. Walam yataghayyar, dan tidak berubah oleh dia banyu nang dikumpulkan tadi, nang mutanajjis tadi dikumpulkan. Wa in qalla, sekalipun sedikit. Ba'du, sesudah itu. Bitaprikihi, dengan memisahkannya itu air. Ada air misalnya kejatuhan najis, airnya itu misalnya dianggap tadi 110, kita bisi 2 tong. Ini kejatuhan najis berarti mutanajis. Kalau sudah mutanajis ini kada kawa dipakai bersuci dan kada kawa dipakai dikonsumsi, kada kawa lagi najis dah hukumnya, lah mutanajis dah. Lalu caranya kayak apa? Buang najisnya dahulu, yalah. Kemudian satu akan, berarti jumlahnya 202, berarti lebih pada 2 kulah. Lihati pulang, sudah digabungkan. Lihati, adakah di antara sifat banyu itu yang berubah? Oh, ternyata baunya biasa, rasanya biasa, kemudian warnanya biasa. Berarti itu sudah suci, mensucikan. Imbah digabung, pisah pulang, pisah jadi 5. 220 tadi bisa jadi 5 wadah. Berarti misalnya sabuting wadah misalnya kita anggap 40 liter. Nah, 40 liter tadi berarti suci mensucikan. Yang penting sudah dikumpulkan dan sudah suci mensucikan. Dipisah, suci mensucikan pulang. Walaupun isinya lebih sedikit daripada waktu mutanajis tadi. Paham lah. Nah, caranya kayak itu. Sama tadi air mustakmal tadi juga, apalagi mustakmal ya lah, imbah digabung pisah lagi, ada apa air untuk mensucikan aja. Nah, kalau kita kada berilmu ya lebih bingung bagaimana tayamum sekalinya, iyalah tayamum sekalinya, apalagi dibuangnya air mutanajis, dibuangnya iyalah. Kalau air mutanajis tadi misalnya sudah digabung berarti suci boleh diminum sudah. Kalau tadi masih nang 110 tadi bersuci kada boleh, konsumsi kada boleh. Pahamlah, bila sudah digabung, bila ada najisnya buang dulu ya. Soalnya kan hendak dipisah pulang. Bila dipisah ada najisnya, pas kena tempat nang ada najis itu najis pulang ya lah. Nah, pahamlah, dibuang najisnya, kemudian bisa digunakan. Nah, pahamlah. Nyaman lo ke ilmu. Bila kada ilmu yang alih. Kecuali misalnya bajunya banyak kebuang, jangan apa dibuang. Banyak totai banyu di sungai. Nah, ada apa? Semuanya lah. Minum banyu sungai nang para kurungan ya Allah. Ya apa rasanya minum? Rasanya pahit manis. Lalu warna kulitnya sawo matang, yalah. Sawo matang itu kan kuning kada putih ya Allah. Fa'ulima, maka diketahui annal istimala, bahwasanya mustakmal. Binian satuan malam udah berangkat dulu lah, atau pulang kasetnya nah, laki habis juhur. Soalnya aku tadi gak ada tiis, bukan tiis, kada tiis. La yasbutu, tidak tetap oleh dia mustakmal illa ma'akillatil ma'i, kecuali beserta sedikitnya air. Bila ada di fikih sedikit air berarti kurang daripada 2 kulah kita kan. Ini satu nih syaratnya. Istikmal apa mustakmal itu babnya sedikit banyu. Au ay wa ba'da faslihi, yakni dan sesudah berpisahnya itu air, anil mahallil mustakmali, daripada tempat yang digunakan, walau hukman, sekalipun secara hukum. Kayak apa secara hukum? Ka anja wa zaman kibal mutawaddi'i,
seperti melewati oleh air akan pundak orang yang berwudu, au rukbatahu, atau melewati akan lututnya orang berwudu. Wa in ada limahallihi, sekalipun kembali oleh dia limahallihi, kepada tempatnya. Awin takala, atau berpindah, min yadin li ukhra, dari satu tangan li ukhra kepada yang lain. Ini contohnya contoh yang hukman nih. Banyunya tuh ada titik. Contohnya kayak ini. Kaan jawaza man kibal mutawaddi, orang baudo misalnya besumuha ya lah. Kemudian banyunya tuh sampai ke sini. Ini paham lah. Imbas sampai ke sini ya lah. Banyunya besungsang itu, betis ke atas. Itu nah. Atau kepala ke bawah. Lalu banyu ini tak boleh kamu itu tetap sudah mustakmal karena sudah pindah daripada tempat yang dibasuhkan wajah ya Allah sini kemudian bablik pulang itu tetap nang bablik itu mustakmal namanya kan bajunya ada guguran ya Allah ya lah. Atau rukbatahu, atau sampai ke lutut, misalnya basuh betis jangan basuh muha, masa sampai basuh muha gugur ke lutut kayak sampai kamu muha pulang begentung lah begitu. Ini misalnya basuh betis ya lah, imbah basuh betis kemudian apa namanya basuh belit lah, basuh belit itu kan ada lawas lah hukum betis ke atas tabulik ya lah kadeli ya apa namanya nih apa tadi basuh belit apa namanya tadi basungsang lah, lalu betis ke atas, lalu kan banyu nang anu nih mengalir ke lintuhut, imbah itu berdiri pulang, tabulik pulang ke betis, itu tetap mustakmal karena sudah berpindah daripada tempat nang dibasuh. Nah paham lah. Atau berpindah di tangan sini ke sini. Mustakmal juga walaupun satu anggota daripada anggota wudu kan mau satu anggota tangan dua anggota tapi berpisah ya lah, misalnya sini besok kemudian tak sininya itu tetap mustakmal namanya paham. Naam ya, nah berarti naam ini kebalikan daripada nang taruh tadi. La yadurru fil muhdisi, tidak mudarat bagi orang yang berhadas. Infisalul ma'i, oleh berpindahnya air minal kafi ilas saidi, daripada telapak tangan ilas saidi ke lengan. Mas ini maksudnya nah, pakai sini nah. Wala fil junubi, dan tidak pada orang yang junub infisaluhu, oleh berpindahnya air minar raksi, dari kepala ila nahwis sadri, ke seumpama dada. Mimma yaghlibu fihi taqadzubu, daripada sesuatu yang biasanya fihi padanya sesuatu at-taqadzubu, oleh menetes. Apa ini? Ini pulang. Naam berarti kebalikan nang tadi dulu. Jadi kan mustakmal ya kalau lah. Ini berarti kan mustakmal berarti naam ini berarti. Tidak mudarat pada orang yang berhadas berpindahnya air dari telapak tangan ke tangan sini, misalnya kan mengambil banyu di keran misalnya nah kan mengambil sini yang ambil sini lalu dia kan ke sini ada apa ini kadang mustak selama banyunya kada lepas dari sini nggak paham lah misalnya itu ambil nah mancalok kita misalnya di kolam busuk kayak gini itu ada masalah, kada mustakmal. Wala fil junubi, dan tidak mustakmal juga pada orang yang junub infisaluhu min ar-ra'si ila nahwis sadri, berpindahnya air dari kepala ke dada. Kan biasanya kalau kita mandi pasti titikannya ke dada ya kalau lah itu kada apa walaupun secara kelihatan kan tapi sah sudah ya lah, tapi kan ini satu anggota kan pasti titikannya ke sini, nah itu kada mustakmal, paham lah. Parun cabang, ini boleh berhenti di sini karena esok pas bingung. Soalnya di cabang nih pak, nah. Lau ada khalal mutawaddi'u, seandainya memasukkan oleh orang yang berwudu, apa yang dimasukkan? Yadahu, akan tangannya. Yalah. Biqasdil ghasli 'anil hadasi, dengan tujuan membasuh daripada hadas. Aula biqasdin, atau tanpa tujuan.
ba'da niyatil junubi, sesudah berniat mengangkat junub. Au taslisi wajhil muhdisi, atau sesudah meniga-nigai wajah orang yang berhadas, maksudnya berwudu 3 kali membasuh muha. Au ba'dal ghuslatil ula, atau sesudah basuhan yang pertama. Ini walaupun kata-katanya sedikit, tapi ini perlu dirincikan. Ini Fathul Muin, kalau Fathul Qadir kita sedikit. In qasadal iktisara alaiha, jika bertujuan oleh dia akan meringkas alaiha, atasnya 1 kali basuhan, atasnya al-ghuslatul ula, bila niat iktirapin, tanpa niat menggayung Pak Abah aja atau jabah menggayung, apalagi mau undem kah mancibuk bisa juga Abah aja menggayung di sini. Aku bingung apa menggayung, paham deh ini menggayung. Wala qasdi akhdil ma'i li gharadin akhara, dan tidak tujuan mengambil air li gharadin akhara, untuk tujuan yang lain. Sara musta'malan, jadilah dia air mustakmal, bin nisbati, dengan nisbah, li ghairi yadihi, bagi tangannya yang lain, maksudnya tangan yang sebutingnya. Falahu, maka baginya orang nambah wudu, ayyusila, bahwa dia membasuh, bima, dengan sesuatu, fiha, pada tangannya tadi, baqiya sa'idiha, akan sisa daripada lengannya. Paham belum? Bila paham, kerjakan lagi. Paham belum? Paham udah? Perhatikan. Ada orang baudo, kemudian ini kan tadi babnya bab mustakmal, ialah berarti banyunya kurang dua kulah, kita anggap di drum. Ada gawiannya kalau ialah lihat apa namanya, drum limpap. Kalau kau kan ada gajinya 10 juta sebulan, sehari 10 juta sehari, ialah. Kalakan kena pada hi, kanakan kalau hanya ini kalau ada anak begawi, ialah. Pada bosan mondok suruh begawi aja, gitu sehari. Karena ini nonton Tuhannya tahu di beritaan. Nonton Tuhannya jauh kalau tawari, kayaknya kita tayun nonton ilmu dulu aja. Ya Allah ialah. Karena hanya mandugum tadi. Lalu kanakan bina bosan mahapal deh. Ini pada hi. Cina kalau anak tuh pada hi kan cina kalau kana begawi. Ada orang baudo, ialah, kemudian memasukkan tangan ke banyu nang orang pada 2 kulah, bikasdil qasdi anil hadas, tujuannya tuh mengangkat daripada hadas. Nih mbah baudo lah, basuh muha ya kalau. Kemudian nih banyu tadi basuh muha ya Allah. Kemudian kan yang kedua anggotanya tangan. Lalu ini mencelup tangan ke banyu nang orang daripada dua kulah. Tujuannya tuh memang untuk mengangkat hadas tangan ini. Paham lah. Au la bikasdin, atau kadida tujuan imbah membasuh muha, yalah. Ini al bikasdin ini ba'da niyatil junubi, sesudah niat junub. Ini kayak ini tak junub pulang sahnya nih. Misalnya kayak ini, tadi kan mencalok tangan, tujuannya mengangkat hadas di tangannya lah. Atau yang kedua tadi memasukkan tangan, tapi tujuannya kada iktirap, kada, paham lah? Kada apa namanya, misalnya mencalok tangan kasih itu gesan minum, ambil banyu gesan minum, tujuannya kada kayak itu, kada ada itu. Nah ini berarti termasuk menjadikan air itu ketika diangkat kena berarti mustakmal, berarti paham lah. Tujuannya mengangkat hadas atau kada tujuan apa-apa. Kan biasanya kalau sudah imbah basuhan 3 kali, bagi orang yang 3 kali ini biasanya basuh muha, itu kan pasti lanjutannya basuh dicoloknya ayolah. Tujuan lain kada ada. Ah berarti kenapa ketika diangkat banyu mustakmal, atau la bikasdin ba'da niyatil junubi, atau misalnya orang yang sudah berniat junub, maka ini misalnya ini kan banyu orang pada 2 kulah, diambilnya apa namanya, telapak tangan, berniatnya aku niat mengangkat hadas besar ya. Kalau imbah tuh imbahnya berniat, perhatikan
culupnya pulang tangan walaupun inya kada berniat, walaupun inya kada apa namanya inya mencelup tangan itu kada ada tujuan apa namanya tadi iktiraf ada ada, atau misalnya mencelup tangan tadi kada ada tujuan untuk mengambil gesan minum, pahamlah. Nah maka ketika diangkat pada itu mustakmal berarti ini, pahamlah. Bila tujuannya kada iktiraf atau kan pertama tadi mencoloknya kalau lah mencolok berniat gitu lah. Ya kalau berarti sudah masuk dalam pekerjaan mandi wajib ya lah. Imba itu dicaluknya pulang. Mencaluk nang kedua ini tujuannya kada iktiraf, kada ada tujuan lain. Nah, berarti ketika sudah pisah daripada tangan ini mustakmal. Pahamlah. Au taslisi wajhil muhdisi atau meniga-nigai wajah orang yang berhadas. Misalnya kayak ini, maksudnya ini. Kan biasanya kita itu nang kita tak biasa nih nang biasanya kalau kita tuh kan baudu bisa 3 kali ya lah, 1 wajib 2 sunnahnya kita tuh tak biasa itu dah biasa kali 2 kali 3 kali otomatis kan berikutnya basuh tangan ya lah, kemudian kita curup akan tangan kita sebelum mencurup tangan tuh kada niat apa-apa, paham lah. Nah ketika tangan itu terangkat pada benyu nang kurang 2 kulah berarti mustakmal, paham. Au ba'dal ghaslatil ula in qasadat iktisara 'alaiha bila niyati iktibarin wa la qasdi akhdil ma'i li gharadin akhara, atau misalnya sesudah basuhan pertama inya baudu tapi inya itu baudu biasanya jinya aku jinya sakali aja membasuh na wajibnya aja, pahamlah. Baudu basuh muani na wajibnya aja berarti imbah basuh sakali aja lah. Menculup tangan ke benyu tadi, kata benyu tadi nih, tapi kada di iktiraf kada atau kada niat misalnya nang lain gesan misalnya situ ada najis ya kalau lah mengambilnya nih gesan membersihin najis ya lah itu kan berarti ada tujuan lain, ini kada ada iktiraf kada tujuan lain kada ada, tapi ini tadi kan membatasi aku hanya membasuh muhani nang wajib ini sekali kemudian mencaluk inya, berarti ketika sudah mengangkat tangan pada tempat itu berarti mustakmal, pahamlah. Kalau tadi kan kalau nang 3 kali tadi kan imbah basuh muha sekali mencelup tangan ini kan niatnya itu untuk meniga-nigai basuh muha kada mustakmal itu, pahamlah. Niat iktiraf itu sebelum tangan masuk ke dalam, bila sudah masuk rawa lagi belum masuk nyatakan nih tagesan mengkadusagen sahajaku menjadikan tangan menjadi gayung karena Allah Ta'ala pas jadi gayung bebujugan ya ada dalam hati cegasan mancok benyo, pahamlah. Nah anak mancok benyo ada terlintas dah kadusa sahajaku kan ada terlintas di tagesan jadi akan gayung lagi. Sara mustakmalan, jadilah dia mustakmal binisbati li ghairi yadihi bagi tangan yang lainnya. Artinya ketika sudah masuk tangannya lah. Nah, tadi kada niat iktiraf, kada niat yang lain. Falahu ayyaghsila bima biha baqiya sa'idiha. Nah, bagi inya karena imbas sudah masuk ya lah. Benyo nang di sini hanya kawa untuk menyempurnakan tangan sebelah sini. Sebelah sini bang, pada kawa lagi menggunakan benyo ini. Karena sudah mustakmal, pahamlah. Apalagi yang lain tangan ini aja kada lagi dipakai, apalagi besok apa kepala, jangan maksudnya tangan aja kada kawa berarti kalau besok kepala, nah paham ini tangan nang satu anggota aja kada kawa apalagi nang lain. Ada kapal pertanyaan dulu.